Neupeugah lé Imam Al-Ghazali, "Wa annad dunya kullaha la asla laha." Hai manusia meutuwah, nyoe naseuhat Imam Ghazali keu geutanyoe. Wahai hamba Allah, wahai saudara lôn nyang beriman, aku berpesan kepadamu dan aku menggambarkan kehidupan dunia yang sebenarnya. Tahukah kamu apa itu dunia? Tajaweueb lé geutanyoe, "Hana lôn turi, wahai Imam." Kiban ilée nyang geukheun dunia? Neukheun lé Imam Al-Ghazali, "Wa annad dunya kullaha la asla laha." Ketahui olehmu, dunia tidak ada pondasinya, maka kamu jangan berlebihan dengannya. Dunia nyoe saboh gampông nyang neucipta lé Allah. Dunia saboh makhluk, nyoe teumpat duek geutanyoe. Teumasok nyoe masjid tanyoe duek nyoe. Rumoh Allah Taala nyoe, nyoe iduek lam donya. Nyang peugöt geutanyoe, rumoh tanyoe, lampôh tanyoe, keuhidupan tanyoe. Yang namanya dunia, ketahui olehmu, wahai manusia, dunia Allah jadikan tanpa ada pondasinya. Kiban hi teungku bangunan hana pondasi? Ék keu rumoh beton, tapeugöt rumoh beton. Nyang tanyoe kan hana ragu taduek lam seumeujid nyoe. Padahai kan tiang hana, nyan meunyoe rhot mukhop teuma soe peuteubiet. Ci ngieng watèe lé. Nyang keunyoe cukup bu deh. Soe keuneuk suan, ha? Meunyoe ubé nan raya brok soe keuneuk gerak, ha? Tapi hana ya, teukaduek ju. Pakon kita adalah bahagian pekerja untuk peudong lam masjid nyoe. Tatubé raya beusoe. Bibinoe beusoe. Peue ya teuh? Secara aturan bangunan, nyoe bibinoe beusoe ka keu. Tumen hana tapeujeuet-peujeuet. Anoe sép, tukang bèrèh, arsitek jeulaih. Tanyoe ureueng keurija, iyue boh tumen lhèe sa, itanyoe lhèe sa iteungoh taboh. Na teungoh agar dia istilah-istilah bangunan nyan, Nabi kilong na kumutok. Jeuet baju-baju teubuah. Man lagèe nyoe ka kupiôh meutukang. Awai bagian mak-mak, bagian mak geujoe sideh deh. Nyoe ureueng nyoe geureumpok nyoe. Nyoe ureueng nyoe nyang nawai ngawoi mudi ya. Aneuk buah lôn. Lôn mandum. Lôn keupala suku. Lôn keupala tukang. Awak nyoe awai ka beusoe, lôn ureueng koh, salah ikoh, lôn keujih kulakèe koh. Sabab beusoe mama dah tabloe. Jeuet lah bacut-bacut sapeue. Makanya hidayah teungku geudidik tanyoe untuk mandiri. Geupeugöt ureueng hidayah, geucetak hidayah supaya mandiri dengan kehidupan yang sebenarnya. Dunia kheun Imam Ghazali hana pondasi. Sesuatu yang terbangun tanpa pondasi, wa kullu syai'in la asasun lah famahdumun. Bangunan yang tiada pondasi pasti dia akan segera roboh. Man preh sagai pajan trok watèe nyan. Ka. Oleh neukheun, "Idz la baqa'a laha." Jangan pernah kamu bermimpi dunia ini akan abadi, tidak akan pernah. Hana nyang abadi teungku lam donya nyoe. Teumasok lagèe awak nyoe seubahagian nyang ka irasa. Iji dalam harapan ayah beumantong na sajan nyang yatim-yatim nyoe. Tapi ayah jih ka geucok pulang lé Allah. Tidak ada kekuatan bagi siapa pun untuk mempertahankan kehidupan dengan semaunya. Dan geutanyoe nyang mantong udép malam nyoe, gohlom na jaminan teungku udép teusingoh beungoh. Allah geumeujanji dalam Al-Quran, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Meunyoe ka udép tinggai preh maté, Allah hana geumeujanji keu geutanyoe na udép singoh beungoh. Nyang na ikeue geutanyoe peue? Setiap saat, kapan saja boleh terjadi, kematianlah yang ada di depan mata. Sabab syarat maté kon sakét, syarat maté kon stroke, syarat maté kon gasien, syarat maté kon tuha. Peue cit syarat untuk maté? Ka lahé u donya, ka beureh. Nyoe kon ka lahé deh. Na nyang mantong dalam alam rahim nyoe, ataupun ka trok dalam alam arwah. Nyoe ramé geutanyoe kan, tinggai lam donya ku. Tapi nyang kubé buet, geutanyoe hana teulé inoe donya nyoe. Bagian udép, bagian manusia na nyawa, tapi lagèe-lagèe hi manyét. Wéh, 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 lam gampông rata jurông. Hana mupat pintoe seumeujid, hana mupat pintoe meulasah. Al-jahlu mautun qabla mautihi, orang bodoh mati sebelum ajalnya. Igob ija bak Jumat, itém taéh rumoh, maka hana sama, kan hana beda ngon awak éh lampôh jeurat, pat beda. Hana geujak bak Jumat éh droe. Musafir pih ka. Igob seumayang. Nyan jeuet pih droe. Na sama ngon ureuëng tatanom minggu baroe. Meunyoe manyét lam kubu hana seumayang, memang manyét. Meunyoe wét-wét lam gampông, gobnyan hana geuseumayang, geupeugah droe Islam. Aturan Islam hana berlaku bak gobnyan. Mangka arwah lah. Nyang keu nyan burông. Nyang gak kheun-kheun konja lé ureuëng jameun nyang keu bak rumoh ureuëng nyan. Jameun tika ramé-ramé ureuëng hana geupeubuet ibadat, ramé ureuëng peubuet maksiat, ureuëng hana lé dalam ibadat, nyan ka itreun tangon. Ka keunong peunyakét mutah sirit, ka keunong peunyakét hubong, ka maté manok teungoh-teungoh hidong, teungoh icoh umpeuen manok maté. Keunong tangon. Nyan cara gak lé tangon kiban cara ureuëng jameun, geumé suwa gak kheun kulja. Geuwét lam jurông geumé suwa, sikrek sapo lheueh meugreb jak keu cit Teungku Imum jak ikeue. Duson ureuëng gampông jak ilikot. Teungku Imum ngon keuchik, duson ngon tuha peuet tuha lapan nyang ka geuteupat bak ho geujak jurông toh teuteup. Nyoe seupôt nyoe jurông toh tajak. Nyang teubiet meulasah geumé ju jurông. Geumé ju lé Teungku Imum, geumé ju lé keuchik. Trok bak rumoh teuteuntu, meugeubeubaca trok kunja han geubiôh-biôh. Geudong bak pintoe rot tuha geubeuet ubé raya. Wa qul ja. Trok tujoh-tujoh goe, 21 goe kheun. Meunurot kreueh tangon. Iteubiet tangon lam rumoh saboh-saboh. Icok tuha, icok tuha jak gabong droe ngon ureuëng kheun kunja. Barô geujak lom. Pakon ka gadôh tangon saboh rumoh. Jak seutôt tangon laén lom. Arti ta'un putra, ta'un itu satu penyakit yang dapat menghalangi orang untuk beribadah. Nyan ta'un. Jih penyakit hana deuh. Na ureuëng han geutem jak beuet, nyan meuta'un ngon. Meukiban cara biar tapeuubat nyang ta'un nyan, kheun keureuja. Laén hana ubat. Dan nyang bék salah muphom beuh. Na ureuëng gobnyan kon han geujak beuet. Nyoe seumoga nyoe malam nyoe ka tabeuet. Buleuen ukeue, lagée nyoe jeuet lom keunoe meuseujid jeuet cit leubeh göt. Tapakat ngon-ngon ngon ramé teuk. Man sawa jak biya buleuen ukeue, ilôn ka cit malam nyoe. Man buleuen ukeue hana jak lé. Hana watée. Nyan na ulôn jak. Tapi, ta-eu ilée. Tapakat ureuëng. Kiban cara tapakat? Tapakat teungku nyang mungken-mungken geujak. Bék enteuk na huköm mandum. Ureuëng gasien nyang hana breueh rumoh, nyang hana geujak beuet, bék neukheun sapeue beuh. Jeuet neupakat ureuëng gasien neupaksa untuk jak keunoe meuseujid jak beuet, neuintat breueh rumoh geuh. Saya pahami dengan kehidupan mereka. Bék na peugah peuraturan keu-keu. Hai tatanggong jaweueb ngon Allah Taala uroe kiamat. Kôb le teungku ureuëng gasien tareumpok, gobnyan hana geujak bak jamaah, hana geujak beuet, hana geujak bak ureuëng meukawen, hana geujak bak ureuëng meuninggai. Pakon hana geujak? Itanyoe kon taundang gobnyan u rumoh tanyoe, tapeukawen aneuk, tapreh linto, tapreh dara barô, tapeugöt acara BO i gampông. Nyang taundang lé geutanyoe ureuëng gampông bandum. Nyang ka rayeuk-rayeuk, inong agam taundang u rumoh tanyoe untuk preh jamé geutanyoe. Aneuk gobnyan hana taundang. Nyang taundang ma ngon yah hai. Han geujak ureuëng gasien. Pakon, gobnyan na aneuk geupeuet boh i rumoh. Meunyoe gobnyan geujak bak rumoh tanyoe dari malam sampai singoh geuwoe, man limong boh watée na pat geupajoh bu i rumoh tanyoe. Pakon ka geukeureuja sajan geutanyoe. Tapi aneuk geusoe bi bu. Nyang ka jeuet meunyoe sigohlom neuundang jamé laén di luwa nyoe kusaran bak droeneuh, bak ureuëng gampông Mutia nyoe, sigohlom neuundang jamé luwa, sigohlom neuundang syedara jiôh-jiôh, neuundang ureuëng gampông lé beuhabéh. Sigohlom neupeuhabéh undangan u luwa, neupeuhabéh undangan keu ureuëng duson ilée. Sabab até meuninggai droeneuh awak nyoe sama dia, awak laén lom teutrok inggu. Ngon lam HP saboh HP 5000 droe. Lam WA 250 droe. Lam Instagram hai bileueng droe. Dan meunan-meunan sidum, até meuninggai geutanyoe padum droe ureuëng seumayang manyét, na tom neu-eu. Keupeue ngon peuet ama, até maté geutanyoe uroe meukara teuh, meusidroe hana soe baca doa. Gét bék na ngon. Keupeue ngon mah? Nyang na ngon nyoe meungundang bala keu geutanyoe donya dan akhirat. Maka meungon jeuet bak media, ngon barangkasoe jeuet meungon. Jangan menambahkan dosa. Kalau kita tidak sanggup menambahkan pahala, jangan cari teman yang mengajak kita untuk berbuat dosa. Nyoe lôn amanah bak Teungku Keuchik. Lôn amanah bak Teungku Imum. Lôn amanah bak tuha peuet, tuha lapan. Neuci pareksa sigoe treuk lam gampông. Toh ureuëng nyang hana breueh rumoh? Meunyoe neuundang ureuëng nyan bak rumoh, warga gampông, tanyoe bak geutanyoe geujok undangan lé ureuëng po rumoh, gobnyan teuka gabuek, gobnyan geurumpok jak. Droeneuh keuh nyang bagi makanan, neulakée idin bak ureuëng po rumoh, bak ureuëng po khanduri, neubeudôh neujak bak khanduri nyoe, bék neujak ho laén. Masalah makanan keu aneuk droeneuh, kamoe nyang bungkôh ngon treuk neupuwoe u rumoh. Nyang geujak ureuëng gasien. Pan teupeue droeneuh biya meunan keujadian? Lôn teupeue nyan watée lôn treun luwah peugöt rumoh bengku. Laporan masyarakat, nyan rumoh nyan Nabiya kon hana tabantu, gobnyan hana geuikot pakat sapeue lé. Han geutem jak beuet, hana geuikot keugiatan gampông, khanduri udeb, khanduri maté, gobnyan hana lé geumeutulông-tulông. Peue tangieng teuma, gobnyan hana geutueng lé gampông nyan. Lôn gusok dada, hana lôn soe sapeue, karena gampông gob. Lôn tanyong teuma ureuëng gasien nyan, rumoh gobnyan ka jadeh tapeugöt. Rumoh bintéh plastik, aneuk di rumoh tujoh boh. Sikureueng geulang rumoh, BO rumoh plastik geuéh ateueh tanoh langsong. Baik keujadian Nabiya, di daerah lôn di Bireuen. Lôn tanyong bak abang nyan, "Nyoe bang meunoe, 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 meunoe keujadian?" "Nyoe." Nyan ngieng karena lagée nyan cara droeneuh mudeb ka hana tabantu neuh, geujaweueb, "Abiya, lôn lakée meu'ah bak Yuda." Kiban maksud droeneuh bang, lôn óh watée uroe lôn jak u laôt. Beungoh lheueh suboh lôn teubiet u laôt, lôn woe lheueh insya. Lôn jak mita breueh, ubé-bé meurumpok dubna lôn puwoe, nyoe pat aneuk lôn. Meunyo na lôn mita, na meurumpok, sama deungon lôn puwoe. Meunyo hana, lôn meuutang. Meunyo lôn na lôn jak u laôt, ipeu-utang lé toke. Até roh eungkôt eunteuk na amilan lôn jeuet kubayeue. Na jatah lôn jeuet lôn bayeue. Siuroe hana lôn mita, siuroe teungku aneuk lôn hana jiteupeue pajoh. Lôn lakée meu'ah, meunyo memang ureuëng gampông nyoe hana geuanggab lé kamoe na dalam gampông nyoe, hana masalah, lé kamoe pih hana weueh meulé. Teutapi kon hana kamoe jak. Meunyo lôn jak dari beungoh sampoe seupôt lôn keureuja inan, ban lhée watée lôn na bu, tapi aneuk lôn peue pajoh. Hana lôn teupeue bi. Kon hana lôn jak, aneuk lôn deuek. Maka, pahami dulu, jangan tuduh orang. Imbong. Nyoe bék salah-salah gob lé beuh. Lôn ka lheueh lôn peuriksa masalah nyoe nyang lôn peugah bak droeneuh nyoe bukti lôn treun u lapangan. Bukti treun u lapangan. Hana lôn jak peugah haba nyang hana-hana.